apakaitampukan, kadagiti agduduma, apasamak itibiyat. Mang tadrayaw, kan liwliwa, kada kayo pagganmi adumdumngan. Paglinglingayan, kabayatan tiin kay panagtrabaho, ken panagin inana. Ay nawaw! Naragsak nga ingkay panagdengdengeg, kaya't kulaang nga ipakaam mo, nga agmay may salaang tuy channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite, awanen sa balipay. Ita, sagutan da kayo iti sa balimanen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Itay kakadipay pare. Itay pa'y abare. Sa dinot nagapamaya. Itay ayan na pare si Ibiyaw. Inilupas mi ti palutan na. Aywan. Kumusta ti palutan ni pare sa ibyo? Kaano nga agrugida? Mapalinan pare. Ha? Kaano nga rod? Tay saganak ti manok ko pare. Asidagday ta apakipalutan tano ko ha. Sigun kini pare si Ibiyaw. Kat inton umaya sa badaw nga agrugida. Isaganam ti manok mo pare. Ta ilaban tamanan. Wana pare. Amangan no iti palutan ni pare sa ibyo. Tayan di swerte ta. Dagasan nakto ni ti balayano sa badaw. Tagkuyog ta makipalaw. Amangan no agungat ni Nana Nori. Sakit istrikto matay di amay sa. Di mo latan ni kas kaso ni nanang pare. Kas tsaya talaga tayo day. Naimbaga bigat yun Nana Nori. Anya ti gagaram si Kakarlito. Ada ka din ni pare Roji. Apay, sa dino manan di papanan nyo adwa. Makipalot kayo manan. Ay, pare. Anda ka mga yaman. Itay pa yung urayan ka. Ay nawaw, sa dino ti papanan nyo adwa ko na. Ni nanang may. Salud-sudo na pa yung laang nga may. Malas ka no ti kasta. Sardeng yun day tangar aramiden nyo kunakmag. Makaulaw day ta apalaw. Imbes at tulungan nyo ti pamilya yo. Sungarod mo ti liw-liwami nanang. May kan maray. Agrupot kan. Agrobot kami Nana Nori. Ay, yawanon, naadik kayon iti palaw. Ni Carlito ngay nanang. Jak abo awan iti siridyo aya. Awan mo ti ijay nanang. Nay, naglibas sa mo manan ti asawam. Ay naapo day jay alakay. Siri pumanti kawitan na. Ni, awan mo tin iti nakaipagudan na nanang. No awan ti manok na dita paraangan, sigurado nakipalot dayjay. Ay, talaga narigat ang mabagbagaan nanang. May samot tin apalutero. Ipagarop na siguro nasaya at tikas ding aramidin na Mabanbanog ang makitangdan. Inton agsweldo, itayana ti kwartana. Ay, awan na saya at apagbanagan ti tao akasta ti galad na. Ay, makapasuron nanang. Agburak manin ti darak adi na oras no kastoy laang. Swerte tayo ta pare Roji. Manok pangabak mo, paray. Ha? Secret Dakil sa amin, paray. Sakto lang pare. 10,000. Ha? Upang? Imbag gawe, paray. Usap, 5,000 lang. Balato pa yung titutuma. Ay nawa. Manula umot ngamin ti tayong pare. Nainayo namin doon sumaruno. Tapno dakil dumot ti pangabak mo. Un, paray. Amo kong ti aramidag, hindi sa marano. Anyat plano maya. Agdiritso tang agawi doon no. Ano kaya't mo? Di ang sita pa ija balay. At ninanang mo dya pare. Sigurado apasagidan naktumanan da jay. Ano kaya't mo ija gardain? At tamad kalapaw ko ija kay. Ijay latan pare. At least naway ata. Sa bagay, paray. At dapon taon. Si, kumatang tangarot iti arak kan pulutan. Tagdiritso ta iti kalapaw ka. Siya kundi makamu iti pulutan pare. Bagay mo ti arak na inuman ta. Ayun nawaw, agsapa mo ti panagawid mo si Kakarlito. Ha? Tinapatay kat nagawid Panagkunam ka di kat nasaya at tikas tang aramid mo, ha? Awan imbaga akas na bakit? Sa dino tinagturugam idirabi eh. Iti kalabaw ni pare Roji. Palot nga rudin ati sangsangon nyo iti gayim mo. Ni bakit mo? Italahang manin. Ayan ti swaldom. Inpalot mo amin. 3,000. Sikamot din di makaamo amang i-budget. Jadad duma.
Idulin ko ta pagpuunak manay. Ay no, diya kamukan ka. Talaga ka di adimon isardeng day taapalot. Saan ba ita ba kahit? Ag suswerte kami kini pare Ruje, kat isardeng mikit din. Oh, sayang ah. Anyat inluto yung apangaltawan tayo na. Ay awan na. Awan mo may luto. Kasano ko mga agsida na tao itinaimas. Kat palot mo ti papapananti kwarta kan oras mo. Sanga ribaw na lang. Bakit? Mapan kayo gumatang iti karne dito sa tao. Nangalaam iti kwartam. Ninanang mo. Nangamak kami kin pare Carlito di kalman. Anya? Iso adiyo kontra-kontraan ti panagpalpalot may. Tano mga abak kami. May ranod kay tumot lang. Mairanod ngay bagbagam mo. Italaang mo't nga ba kayo? Agruguluging nga rodan di swerte may nana. Ay, jak amo kada kayo apan Lutero. Ay. Awan nagdumaan nyo iti manugang ni Mari Marta. Awan puli tayo apan Lutero. Ngam no apay akastamatan tinagbambanagan niya. Akala kayo nanang. Plano mi pa'y tagsubli dyan. Ijay tayo ti swerte mi ka. Anay ko. Pare Ruje, urain na! Paray! Tara saan? Ang gawa ang paray! Ang dagdagin ni Pulais! Diyan manok ko pare! Ah! Awari na! Inala na na dahil paray! Di mo pagkapandag sublay! Kamang alo tilawon na nga! Salpagan. Lo sino ba't ngamin tinag-text ka dagi dyan pulis ah? Ay! Dahil tanga ron paray! Saan kid di na nagsubli ti tayo tao? Agraman paris ti chanilas ko paray! Awanan! Malas day tuingal da pare. Da pare sa ibyo ngayon da. Nakataray da paray! Da paray Jonas talanganan! Natilawsan da gijay paray! Kasano pa yun da pare? Agmulta da nga ta. Nalabit ako sa paray! Naimbag ko lang anta! Nakataray ta! Narigat ti mamulta paray! Di tamot tin kabisado ti pagnanta pare. Aglamang tapay lang ang agawin tantulangan yung tunawanan bagiti Pulais. Kapilitan ang magnatay yung palutan tauray sak. Dak amo na itong lugar. Ang mga numapukaw ta dito paray. Na, kaslada mangkamkamat kan karujay. Mangkamkamat mga ibagpagaayaw ay. Apay nga ro takas ta tilangam anaghaway. Sakit may salaang ti chinilas mo. Ha? Ayan ti Paris na. Dak ngarud amon na lang. Na, di mo narik na ngawan ti may sa chinilas mo. Atid ko nga istorya na lang. Aglisi kay man kid di ti dalan ko. Takayat kong tagina na. Na, andan samot ilimlimod mo ah. Ninanang mag. Anyat ilimod ko kumangay. Wanaw, kinama da kayo dagiti Pulais. Ay nawa. Saan mo't ang? Ay, di ka nagulbod si Karujay. Ay, at takada kayo, lupot sinyo, ti bagbaga kung no saan. Saan ko, parikot daytan. Naan-ano ta sakam si Kakarlito? Agdardaramat. Ay, nagaduman asaludsod mo na dilin. Ay nawaw, di mo makita ta sakam anasugat. Aya. Damot mo ta. Ay naapo. Timanok mo ay. Kita nga wanin nyawid ko. Apay, anyat na pasama kada kayo. Apay, adi mo inyawid, ti paboritong amanok. Kanya kumaitakin ka. Ay, jakamukan ka, Carlito. Palulot mo tin, ti aday ti utak mo. Di mo pa isungbatan anasaya at ti saludsod ko kan ka. Awanan ibagam, mabalinin ti sumrag. Ay, na yan, kaya. Naan-ano ka no nila kay mo, Adeline? Apay nga agdardara ti saka na. Ay, jaka mo nanang. Apay akas jay tilangan na anagaway. Amo pa'y nanang, di namot ibaga no apay. Awam pa di kawitan na. Ang mga no adda nag-report ka dagiti pulis nga adda palutan ijay Hindi tangag pa siyaw. Ang mga nukinamat idadagiti Pulais. Siguro ananang, nupod numan a kinamat idadagiti pulis. Gunggunada dayta ti ganabon da. Palut tumot ti adday ti utak da. Kasaritak tuman ni Marinore. Nasaysaya at pa'y nanang.
Amangan no addaan mo na day jay. No darudi kan Carlito tinagkuyog anak ipalaut. Sigurado nga adaan mo ni Marinuray. Rumwar ka manan. Mapana kita yan ti kumparek. Palot manan. May nawaw. Adaygam ko ang manok aya. Kita ama, agtrabaho ka kidi. Saan aday tapalot ti aday ti utak mo. Mapana kita yan ti kumparek. Tamapan ko sa ludsudan no kaano nga grugi ti trabaho may. Kuna lakit din no palot manan ti gagaram. Di ka pa'y mat agsaludsod ngamin. Sakbay nga agsao ka. Ay nawaw. Kumusta ka mo tan, Mari Marta? Italaang manan anak ka umay ka. Wan nga rod Maray, nabisi ak mo ngamin. Awan sama ni Ruday. Awan tarimwar manan Maray. Diyak mo no sa dino tinapanan na. Wan now, nakipalot manan. Ay, day tati diyak mo Maray. Damag ko kat adda ka no pulis anapan ijay palutan idi na palabas alawas. Adda ka no kalugaran tayo anatilew. No kasta, pudnaw ti atap may. Isugayam nga agdardara ti saka ni Carlito idi nagawid. Di na pa'y nayawid ti manok na. Una, tanagsitaray da ka no idi adda pulis Maray. Ay, naglokawn. Ang sigurado nga ituloy da manan. Dagita pa'y atat tao ti kunam. Deda mo ti agnakam. No apay nga minmut nga ipilit da, ka maiparit nga raud. Sa bali nga rod ti tattao itamaray. Ipili da ti kaya da. Naimbag ko ta saan ida adin ang randag iti pulis. Anya damag mo, pare Roger. Adda ka no ti panglaw, nga masukatan ti schedule, paray. Sa kanin ang Sabado. Apay ngay, pare. Una, tanarigat no adda manin dagiti pulays. Kan inyakar da ti palutan, paray. May metmut kid di ah. Tani, saanin ang nagsubli ti kawitan ko? Kan mabutag ni pare Sibiyaw. Amangan ka na no pagmultahan da. Makipalot tangarod manan, pare. Un paray, ilaban tamot ti manok kaw. O sige, Mga alakalangit ti kwartam. Tapno adda itayata, paray. wen pare. Agdamot kid di in reserve ko. Nasabat ko ni Rudy ti tadalan itay, Adeline. Kat, Tiniliw ka no dagiti pulis nila kay Mau. Pulis? Wain, nakipalot dagayam manan. Ay nawaw, kunak lakit din no nakitang danday ya Carlito. Inulbudan na ka ah. Anya nga ita, tiniliw ko nga ro dagiti pulis. Ay talaga day ya tao. Awan manak nakam na. Mapan mo kitaan ah. Iti anya aga po pailaang. Ang mga numultaan dadagi jay. Ay nananang ganabon na ah. Di nan tumit ammo ti mabagbagaan. Palot is life kan kwa na. Anya nga ita. Day taa palot ti nakaisagmakan na. Kinamat na kami dagiti pulis, nanang. anyat ko na. Israel ti ritaw, nanang. Jaket ti matilew. Ay, nagloko kan. Ay, Ni Carlito nga nagkuyog kayon samot anak ipalaw. nagkuyog kami. Ngam saan anak atarin ni pare Carlitaw. Anya, May isa ti kayem ko kadagiti natiliw, nanang. Nga sino nga min tinagtix kadagiti ang pulis, ah? ang mga no dagiti kakadwayo mo lang ijay Makapaasar. Maabak kami lang arutan. Matiliw tapay. Oho. No insarden nyo day tapalaw. Kat nakitangdan kayo laangan. O dinasayaat ko ma. Awan ko ma ti pagparparikutan nyo ita. Nalpasan, nanang. Saan mo't ama isublit nalpasan? Ala agsubli kayo manen. Agpatangken kayo pa'y aging gaamatiliw kayo. Kunaklaki, dinurimuar ka anak ko. Iti anya aga po arumwarak ngay nanang. Papanak kumangay. Kasano nila kay mo ngay? Ay nawaw, makaamumutin iti bagina nanang. Ay, kasi Mike, ang mga no isulaangan tinabati ijay. Isumutin ati agdiskarte. Asinot bambanugan na ngay. Asinot pagbayadan na iti multa. Ang mga no saan ang makaawid dayjay no di mo mapankitaan. Ustukit di ang tapno mapadasan namut. Tapno marik na ti maibagbagakan kwa na. Di oray maturog ijay no awan pagbayad na iti multa na. Anya,
No awan ti mayat amang tulong kan kwa na, ag naeden ijay nanang. Iso pa'y asakit ti ulo no agawid dito'y balay. Hello, paray. Umay ka pa man dito, pare. Ay, nawaw. Saan ka pa nag-aawit, paray? Saan pa yung anod, pare? Ni bakit mo ay? Dahil ang arot ti parigot ko, pare. Di na matsumbatan ti awag ko kinkwana. Ang mga nagumura magtan ni bakit mo king ka, paray? Dahil ang arot, pare. Matanaga na klauna yan. Kasano no saan nga umay ni bakit ko? Siya klayang tinabati dito, pare. Nakabaya doon, dagiti padak alatiliw. No apay kami na di ka timare adangos, paray. Kasano kumakit kaabay kumot gaya mo dya pulis. San ang mabalin na mapanak dita, paray? Ang mga numairu pa andak dagiti pulays. Kat mapasubo ak. Pasensya ka na, paray. Kasano ang nakaawid ka? Asino tinang bayad iti multam? Unay kamutin bakit? Di nakpaimot kasyan. Ay nawaw, di ka agsao akas na. Ngamin, basol mo no apay anatiliw ka. Naimbag ni Roji ata nakataray, saan anamulta? Si Kangay? Kasano ko makataray kat asidagmot di pulis kanyak. Ala, agpatangkin ka pa'y, palot pa more. Na, nagsasaw ka kaslamot. Sige, agsubli ka manen ijay. Namin anumutin a kinamat da kayo dagiti pulis. Ngam di kay matagnakam. O, anya nga ita. Namulta kay laki nga rod adi na oras. Utang ko tayo dyan Uncle Rio. Ay kapayadam ipurdiya ang manen. Tabo nga magday ti kinasulpang mo. Ay, nawaw! Di ka agbalin asulpang. Liklikam dagiti illegal nga aramid. Iti kasta kat saan amasayang ti kwarta ang nagbanugam. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay. Ay, nawaw! Programa apakay tampukan kadagiti agduduma apasamak iti biag. Mang tadrayaw kan liwliwa kada kayo pagganmi adumdumngeg. Paglinglingayan kapayatan tiin kay panagtrabaho ken panagin inana. Ay, nawaw! Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaang nga ipakaam mo, nga agmay may salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite, awanen sa Balipay. Ita, sagutan da kayo iti sa balimanen a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Kaano anawaya ka, so tulakay, agpawitak iti kwarta, tapno adi igatang mo iti materyales. Ay no, sigurado ka di bakit? At akwartam dita? Adamot na urnong asweldo. Saan pa'y akumpleto ngam tapno marugyan kumamutin ati balay nga arapaap ta? O sige, agkanwasak nga ro din ton bigat. Agtext ka no kasano tapno amok no mano ti ipauit ko. Wan bakit? Kumusta man tibus mo dita? Ang mga no istrikto unay. Saan mo't kit dilakay? Naanos ni Madam Kanyak. No may papan iti makan, saan mo't nga imot? Nasayat mo't no kasta. Narigat no kurang ti kankanam dita. Ang mga no isupet ti pakalam iti sakit mo. Nasaya ati kasasaad ko dito'y abroad na naanos ni Madam Lakay. Awan rumbang apagdanagan nyo dita Pilipinas. Tata, adamot na bati a kamuti dito, no kayat yung nga ikape. Ayun man. Mangtid ka man, anak kaw. Nagkapunti kamuti yo, aya. Ginatang ko ken Elizabeth. Dagaya min bagas ti kamuti amula na. Adda tatang, ayun gayam, nakasarita yung kaditi gayim yaw. Weng, hindi kalman laang. Anyat imbaga na ngay, kaano nga grugida? San pa yan alpas ti balay ngar aramidin day jalaod? Kaano nga rod amalpas tatang? Makalawas pa'y kunaan na bay. Mauray nga rod Uwinin niya. At least, nalakakasarsarita day day. Ken sigurado ak quality ti trabaho da. No agrugida nga agtrabaho.
umay kayon to dito balay. Tada kayo kininanang tagluto. Amuyo mo, busy ak iti trabaho. Adda mo gayam maipatpatakder abalay dito, itata Ernay. Ay dawaw, italaan nga na muam. Wun tata, asino nga ti makinbalay dita? Dasoto kin Angie. Anya? Nag, api akastamot interaction mo. Awan pa'y makatawon ni Angie ijay abroad, saan ka day? Awan bay, manuabulan na lang ijay. Ay nawaw, awan pa'y makatawon na, nga mangipatakderdan iti balay da. Anyat ko lang. Ay kwa, awan tata, adala na lagip ko. Usto no mangipatakderdamutan iti balay da. Tapno ag level up damot base. Ay wala, kantab no dito agparikot, no kasta matututaw. Abot mo't nga may tibubong ti kalapaw da. Nakabaybayag kamot si Kamayla. Itay pa'y nga urayog ti mantika nga impagatang kukan ka. Nakiistorya akpay ngamin kintata Ernay. Madama nga agpapaaramid da Angie ti balay da nanang. Idi pa'y mat na palabas alawas anang rugi dagiti trabahador da. Apay kaday. Manuabulan ni Angie ijay abroad ayan nanang. Ay, jak mo tamo numano. Ngam kaslaawan pa'y mat makatawon na. Day tanga road nanang. Awan pa'y makatawon na ng mangipatakderda kano iti balay da. Ay nawaw. Anya nga'y kumati isyo dita. Nakaskas daaw nanang. Anya. Amangan ko na no addamet ten ti bet ka na ijay abroad kat isut mangmangted iti kwarta nga igatgatang da iti materyales. Bet kamot nga'y bagbagam. Bet ka as in kabit nanang. Ay, jak kamukon ka. Tila ibagbagam mo. Agpatakder dalaang iti balay da. Ibagam nga addan kabit na ijay abroad. Ay sus, sumanao ka man nga minon. Dakkel ti balay nga ipatpatakder yu, kakairnay. Balay ti anakin manugang ko, Maray. Ay naimbag pa'y dagijay nga agasawa. Nagagidamit ngamin adwa, Maray. Abroad gayam ti solusyon ti parikot da nga agasawa. Wingerod. Manuat awin mo tayo na naggargar din da. Ngam kanayon da mabangbang crap. Iswa nag-abroad ti manugang kaw. Kan nag-apply iti trabaho ti anak kaw. Da babasit nagbaliwan ti biyagda. Ay dakdakkel ti sweldo ti babaunon iti balasiw taaw. Ngam ti sweldo ti babaunon dito'y Pilipinas. Tay tabot lang ti may sama kagabaw. No apay pinili ti manugang ko ti agabroad. Ngam tagtrabaho kas babaw na ni syudad. Siyempre, agkasapulan tayo iti kwarta. Masapul nga agbalin tayo a praktikal. Naku nampay, Maray. Hello, bakit? Kumusta kayong dita Pilipinas? Nasayat mo't bakit? Kahit mo makita ti balay ta? Wen ko malakay. Kayat ko makita ti bunga ti ado a sakripisyo kan banog ko dito'y abroad. Mabit lang, tay pakita kin ka bakit? Maday ta. Makitam ka day? Ay na, nagpintas lakay. Kitaan ti disenyo na. Kasta ti disenyo akayat mo, saan ka day? Wen lakay, kasta nga rod. Mano abulan langin, kat malpas daytan, bakit? Ay lakay, ang mga noowanen kwarta nga igatang yu iti materyales. At dapay bakit? Sobrakit ti Diyadad tuma, pagpuunan mi kinitatang. Anya ti negosyo yung ay. Talipa pa ko ma, bakit? Sika ano mayat ti kasta negosyo dita, di ipada siyo. Isumat lang ti ko na dagiti karuba. Tapno at da ka no asidag a paggatangan da. At damot kit din itatang ang mga sikaso, bakit? Kapagilan na pa'y mutkit da Kaano nga agawid ni bakit mo soto? Jak pa mo tatang. Awan mo't na ibagana. At dangamin mangmangag ko sayang guseng. Ay nawaw, anya sayang gusang tatang. Amangan ka daw no at kabit ni bakit mo, abroad. Anya? Wala, takaano lang hindi nag-abroad. Ita, adamutin balay kin negosyo yaw. Asino mo't tinakangagan nyo ti dayta tatang? Tagiti Marites, dito yung lugar tayo
Amangan kanunod na kabit na amang mangtin iti kwarta na. Amok asaan arupat kwarta ni bakit ko tatang. Kano asino man dayta sumanaw. Amangan no apal daytan. Ato ti kasta klase ti tao ita panawon tatang. Apalan da no dag progreso akalugaran da. Jak magustuhan ti kasjay nga istorya si Kamayla. Ay nawaw, anya man ti ketyo asawunan nanang. Amangan no adda kabit ni Angie ijay abroad kung kunam kanumat. Anyat ammo tayo ngay nanang. Amangan no pudno ti atap ko. Ay pangaasim di ka sumanaw, taamangan no day tapay ti pakaibabainam. Pustaan tayo nanang. Addaman kabit na dayjay. Imposible Kaano laang idinagabroad. Ita, addan tinegosyo kan balayda. Di kay mas daaw aya. Ay unay ka na ko. Hay, apal mula dayta. Anya ko mati apalak ijay ngay nanang. Una, ta nagprogreso ti biyagda. Ay, saan apulaos nanang? Sa anak makarik na iti apal kenkwana. Ay namayla amamu ka. Amok ti ugalim. Sumanao ka. Taaddaman ti kalugaran tayon ang nagprogreso. Kat di mo kaya ti maartapan. Anyat ko nang bakit? At na nag-message kanyak lakay. Ag di na magkanumat ng dita lugar tayo. Nga dakabit ko dito'y abroad. Di mo latan ni kaskaso bakit? Ammo mimot kit di asan apudno ti bagbagada. No asino mo't day ta sumanao Ni Mayla kano akalugaran tayo. Ay nawaw. Ni mahilamanan. Isu kanumot ti bagbagana. Mas daaw ta adda ti balay ken negosyo tayo. Isu nga atapon na nga adda kano sa balim dita. Talaga mo't day di ababae Urayan na ti panagawit ko. No kasta, agawid kan bakit? Wala kay. Agbakasyonak pa'y man. Agsagana day ta babae. Ay na, magagaranak launay na makakita ken ka bakit? Kasla nakitak ni Angie ijay paraangan da itay nanang. At damot nga min di tabalayda. Ay nawaw, kayat ka di asawon da ita anagawidan? Nagbakasyon laang. Agsublinto ka no ijay abroad. Aya, Tangiwat mo man na. Di ka sumanaw. Taamangan no anya pa'y ti aramiden na ka. kabutang yu dayjay nanang. Ay na, saan man at tilalawlaw atam. Di mo irurumun ti padam a tao, babaan iti inuulbod nga istoryam kunak tumag. Nay, si gayam day ta Anjay. Apay ka de. Dakkel nagbaliwam Anya ti kayat mo asawan? Dakkel ti nagbaliwam kunak. Day ta ka din ti alagang kabit ako nada. Kabit mo't asasawam dita. Asino ngay nga raw tinangtad iti kwarta kang ka. Mano abulan mula ang ijay abroad ide, kat nakaipatakder kayo iti balayaw. Adda sugar dadim ijay anya. Tapno ibagakin ka. Anos kan gagat lang ti punak. Jack patay. No di ka mamati, di agabrod ka ma, tapno mapadasam ti agprogreso. Sumanao ka dito nga. Ay talaga nga agbala day di amayla. Ay no, sino tagbal na bakit? Day di amayla Apay manan ni Mayla. Sumanao nga rod. No agsasaupay akit kaslaam mo na amin. Di mo latan ikaskaso bakit? Ay sana mabalin. Saan ko akabutang day di babae? Talagang sa mo takas dyan ti kinatao na. No saan pa'y lang agsardeng day di? Talaga nga idarungkon. Marmarwam day di akalugaran. Ay mabusurak man iti anak yun na naising. Jack kaya tikas di nga ugali na. Sumanao, naimbag kumamot ano pud no ti rumrumor itingiwat na. Saan mo't nga rod? No ni Mayla nga anak ko ti dakdaka batang balasan ko. Talaga nga ugali nan ti kasjay. Narigat mat nga rod ang mabagbagaan. Tanudad dumakit makaungat pa'y. No siyak ti mapunuan, talaga nga idarum ko day chay nana. Ay wala. May mayat manen no idarum mo. Iti kasta, adda pagnakman na. Talaga nga awan manaknakam mo si Kamayla. Naa,
DJ paila ang mat nga anji ti kanunungan nyo? Pangaasim man tagbalbaliw ka anak ko. Manuti tawon mon, ngam kasta payla ang tiug ugalyam. Nakababain man ti kasta. No saan apud no? Apay ngamin nga agpaapiktar DJ nga anji ngay. Ikaman iti prino tangiwat mo. Saan anasayat nga istoryam ti may sa abanag, no saan mo tapod now? Agsubli DJ EJ abroad, saan ka day? Anya kumangay ti bibiyang mo no agsuble. Makitam day tananang. Agsubli EJ abroad ngamin ada sublian na ijay. Ay napakawanam. Ay jakamukan ka. Dayta nga ugalim ti pakaidarumamtaw. Awan mo't ni bakit mausaw tao? Napanidya barangay hol tatang. Anya? Nagpatulong kin kapitan. Saan mo't nga minasardengan day nga mayla. Unay hindi siya babae. Nauman ni bakit ko makisarsarita kin kwa na. Iso day ta. Idarum nakit din. Dayjay mo't kami na mayla. Narigat ang kasarsarita. Kasta no apal ti aday ti kaunggan ti may sa tao tatang. Kano nga agsublin ni bakit mo iya abroad? Ang mga numataktak no idarom na pailaang dayjay mayla. Saan mo't siguro tatang? Tapno addamot lang pagnakman ni mayla. Kantap no sa anin asumanao. Indarum da ka kanumag. Ay nawaw, asino magtinakadamagan nyo nanang? Ni Kagawad Lucas. Asino tinangidarom kanyak? Asino kumapay ngay? Ni Angie nga iruruman mo Anya? Dayta ti ganabam. Sumanaukan tumangamain. Ang mga numultaan dak nanang. Numultaan da ka, di agbayad ka. Anya kumapay ngay. Awan kwartak apagbayad ko. Ay katala, ituloy mo pa'y tikas tang arabin mo. Sumanao ka pa'y, agpatangkan ka, aging kay kayat mo. Tamakita man no pagpatinggaan ti kinatangkan mo. Nadamag mo siguro anapanak ije barangay hall idi kalman. Iso nga imay ka dito'y banayan niya. Pangaasim ka din di na kumaidarom. Narigat ka kasarsarita. Kat ti agdarum laangan ti amok a solusyon tapno agsardeng ka. Awan pagbayad ko numultaan nak. Ay nawaw, saan ko naparikot day ka? Kaasyan nakkadia Angie. Apay, naasi ka kadi kanyak, idi inis istoryam nga adda kabit ko ijay abroad. Nakonsensya ka kadi? Saan mo? Please. Nakapangid nga kon may lang. Ituloy ko ti agdarom, tapno di mo aramidan iti sabali at tao ti kas iti naramid mo kanya. Ulitak man na, awan ti kabit ko. Amin an naipundar mikin nila kay ko, kat nagbanugak, nawatang. Anyat imbagan ni Angie kan ka. Agdarom latta ka no nanang. Anya nga rod ngay. Ano sama? Ay nawaw. Nakababain ti maidarom nanang. Ay na anak ko, basol mo matlaang no apay anaitarom ka. Di kan tumit agpampanunot, sao kala sao. Nanang. Di nakman drama anakasta. Pangalak iti pagbayad ko numultaan dak ngay. Ay kat parikot mo matanday ta Dayta apal mon tumit tinang runa. Dayta tiganabon ti tao as sumanao. Inton sumaruno, ikam ngamin iti prino tangiwat mo, tapno di ka maisagma. Ay nawaw! Agbalin ka anaragsak iti baligi ti padam a tao. Di mo ipalubos nga agari ti apal iti kaunggam. Ngamin, ang mga nuday tanto nga apal ti mangdadaal kan ka. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Isagsagot ka na kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay.